birthday sa aking nag-iisang pinakamagandang anak. Happy birthday. Stay beautiful and happy. Hi Ma, happy birthday. Wala na akong masabi kasi si Jake sinabi niya na lahat. For sure siya yung mauunang magsalita. Happy birthday kasi, ayan, makulit yung anak mo, sobra. Tapos yung parcel mo nandito na inaantay ka. Please, tama na yung kaka-order. Tama na yung kakasend ng list. Yun lang, Ma. Hi, Mapi. Happy birthday! Ang dami mong parcel dito. Uwi ka na, inaantay ka nila. Na-unbox na namin. Charing. Ayun, see you soon. Huwag ka sanang malulungkot sa aking birthday gift sa'yo. Charis. Yun na. Happy birthday. See you soon. Love you. Hello! Happy birthday! 45 years old ka na pala? Oh my God, charot. Happy birthday! Uwi ka na! Kain na as. 45 ka na. Happy birthday, Ate Ann. Gurang ka na naman. More blessed with you. Happy birthday again. Uwi ka na. Tsismisa na. Hello, Ate Ann. Happy birthday sa'yo. Ingat ka dyan palagi. Stay healthy and wait namin treat mo pag uwi mo. Yun lang. Bye-bye. Cheers. Isa pa. Happy birthday!